Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. i lagi, ia, viia le Alii. Amen. Samoa le tatou malu taeao faaleagaga, ia, leaga o ananafi na tapuni aloaia ai le tusi a Iopu, ia, ua faahae le tafeaga a Iopu, ma ua faamanuia i ai le Atua. Amen. A tatou faitauina a na toe aumai e le Atua, mataulia foi o le tusi a Iopu, ia, o le tusi o mea lilo, the book of mystery, ia, aemaise foi o le gagana o lo o momoli mai ai le tusi a Iopu, ia, o le gagana faatusatusa, amen, ia, po o le figurative speech, ia, e pei ona talatala ai le tusi a Iopu, amen. O le Atua la, ia saunia ma tapenaina mea uma, a o le mataupu, a o le aoaoga taua, o le lava onosa'i o Iopu, amen. Ae fai mai le Atua i uso foi lea po o soo o Iopu, ona o le tou le tau talatala tonu, po ua le fai ma le tonu le tou galuega. O le mea lea, ia tou o ai e ave ni povi a se fitu, mamoe se fitu, e osi mai ai le taulaga. A o le tatalo, ia e tuu iā Iopu e le ou te talia ai outou. Pei e faapena se agaga o le tatou faasoa i lenei afiafi. Fai mai le Atua, ua outou le tautalatala i le upu moni po o le mea moni. Faapena foi la le tatou vaavaai atu i le tatou Faataoto e 10 fuaiupu e 31 ma le 32, ia, aemaise foi le tatou autū lenei taeao po o le tatou faasoa, ia, faaeteete lava i upu tatou te talanoa atu ai, pe tatou te faasoa atu ai. Amen. A la faitauina le tatou tusi faitau i lenei taeao i le Faataoto le 10, ia, a o lona fuaiupu e 31, ia, ma le 32. O le gutu o le amiotonu e fua mai ai le poto, a o le laulaufaiva faapiopio e vavae eseina lea. O lau gutu o le amiotonu, ua iloa ia o mea malie, a o gutu o e amioleaga e faapiopio ia. Ia, faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o Lana Afioga, ia foi pea ma tumau ia te ia lona viiga. Pei la ona i ai le tatou malu taeao faaleagaga, a faaeteete a i upu tatou te talanoa atu ai. Aleluia. Pei o se lapataiga, ia, ma se fautuaga foi, ia, i le talanoa mai a le tusitala, ia, o Solomona e ala lana tusi faafaataoto. Amen. Afai foi na ua vagaia le laoai o le malu taeao faaletino, ia, e te faalogoina i se upu o ua malosi se upu, ia, pe malu foi se upu, ia, o se upu foi e faalogo atu e pei e a foi, e oso ai lagona o le ita, ia, po o se upu foi e lagona ai le fiafia ma le olioli. Ae talitonu lava e lilifa le manatu ma le vaivaiga, ia, o upu lava e faaosoina ai le fiafia, aua lea ua alafai mai le taeao totoa ma le taeao manuia ma le taeao matagofie mai le Atua. Tatou alaala ai foi lea i luga o tatou laoai, ia, po o laulauai, ia, amen, ia, ma faasoaha'i ma le fanau, amen. Tonu foi o le taimi lea e talatalanoa atu ai i le fanau, faafetai tele lava i le tou agalelei, faafetai foi i galuega, feagai feau ma galuega, faafetai foi ona o le tou alofa agalelei ia te i maua, ia, aemaise foi le tama i le tinā, o le tinā i le tama, ia, o matua foi i le fanau, ia, a o fanau foi i matua. Amen. Ia ua tatou faaifo mai tatou faigamalaga na nei tausaga. Amen. Ia, o taeao le aso mulimuli, ia, o lenei masina o Novema, ia, le aso 30, ia tatou ulufale atu ai loa lea i le Aso Sa, ia i le aso muamua o lenei masina, ia a o le masina faaiu o lenei tausaga, viia le Alii. Aleluia. Tatou aulia mai ma le manuia. Ia afai foi o magaia le loimata maligi i lenei taeao ona o le malaga le maliu ma le oti, e ia ona talatalanoa atu ma tatou faasoaai. Ia e faigata le tetea. Ia ae fai mai Paulo, o le auala lea tatou te feiloai ai mo le tatou Alii mo le tatou Faaola. Amen. O le tuua o lenei lalolagi, ia o le tatou o ese lava e auala i le maliu ma le oti. Ia ae o lo o faafetalai mai foi Iesu e ala i ana afioga, amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina i latou. Amen. O le viiga la ia ma le faamanu ia tumau pea ia te ia. Aleluia. Ia o tatou vaavaai atonu foi e i ai se taua ma se aoga o le talatalanoa mai a le tupu o Isaraelu tama o Solomona, ia lana tusi faafaataoto. E i ai le Salamo sa tusia e Solomona o lo o i totonu o le tusi a Salamo. E i ai le talitonuga o le tusi lea a Faataoto, ia o le taimi o la e malosi le tupu. O la e matua lelei le mafaufau o le tupu ma so o se mea lava o la e seki lelei le tupu. Ia, a o le tusi a Faafailauga, e i ai le talitonuga a le ausikola, ia ua faasolo i matua le toeaina, ua na iloa lelei lava le mea na tupu i le tusi a Faataoto. Aleluia. Ia, toe fautua mai loa le tusi a Failauga, ia ia te i tatou i le mea e le aua lava ne i o tatou faia. A pei o le tusi a Faataoto, o pei o la e aumai faalapataiga, ia ma aumai foi o se taitaiga, aemaise lava le poto ma le atamai. A o le tusi la pese a Solomona, ia o le pese o le viiga ma le faafetai i le Atua, ia aemaise foi o le tusi mai i lana pele. Amen. O le pele o le o le tamaitai. E fai mai ia ia, e sili lava le tamaitai o le matau ia Ieova. Amen. O le tusitala la o le tatou tusi faitau e tau tatou o sina tala otooto mai lona tala faasolopito ina ia maua ai sa tatou malamalamaaga i le tatou tusitala i lenei taeao. Amen. E aumai le mau ma le mafaufauga o le au tusitala, ia po o le au sikola o le Tusi Paia, i latou foi o faaliliuina i lona loloto ma lona lautele le tatou, i tatou Tusi Paia. Fai mai le latou talitonuga, na tusia uma ma faamaumauina e Solomona, le tupu o Isaraelu, ina ua mavae lona tama o Tavita. Pei foi la ona talatala mai ai e le laoai a le tupu i afiafi o Aso Gafua ma Aso Lulu, susuga foi i faafeagaiga. Ia le tala lea e uiga i le tulai mai o le tupu lea. A o lana tusi la, fai mai le talitonuga, na tusia i le tilamoe 9, 950, ae le i mafai ona faaiuina. Lona uiga e le i mafai ona faamauina ma faaatoatoa le tusi, faatoa faaatoatoa ma faamauina i le lau lelei i lalo e le tupu o Esikia, i le tilamoe tilamoe 715. E fai ala si umi o taatia le tusi. Aleluia. E le i faailo mai pe tusia mai. Ona o lea fai si umi o le tupu o ai foi o Solomona, ia, ma le tupu o Esikia. Amen. Tasi lea tupu e ese le matau i le Atua o le tupu o Esikia. Mataulia foi o le tupu lea na ave i ai le fetalaiga a le Atua ia Isaia, alu e fai e a foi, e fai se mavaega a le tupu. ona o le ma'i sa ma'i ai. Ia e faafetai na toe liuliu le tofa finagalo o le Atua ina ua tagi le tamaloa ma faasaga i le pa ma lau i luma o le Atua ana mea lelei ma ana galuega lelei, ia na toe talia lea toe tuu mai ai le 15 tausaga. Amuia lea tupu. Ia, o le mea foi lea lelei, o le atoatoa i luma o le Atua, ma fai le galuega a le Atua i le atoatoa ma le matagofie. Ai o le mafuaaga lea ua toe talia ai e le Atua le talosaga a le tupu. Amen. Fai mai la, faatoa atoa ma faaatoa lelei lona faamaumauina ma lona tusiaina, ia a o upu lava ma tala, o upu lava ma tala a Solomona. Amen. E te maua la i le Faataoto e 25, fuaiupu e 2, na e aumai ai o upu a Esekia. Amen. O le na ia aoaoina ma tusia se'i vanaga, o le tusi foi lenei, vaega lona lua. Na ia tusia mataupu muamua e o le mataupu, e ia o le mataupu e 29, a 33 tasi, ia na vaai atu ai loa la ia, ua ese le tusitala la e mai. Fai mai la le faamatalaga, o tusi na tusia e Solomona, se i vanaga ai mataupu mulimuli o le tusi a Faataoto, ia e le i tusia e Solomona, e ese tagata la na tusia. Amen. A o lea tuu i totonu o le tusi a Solomona, ia ai ni uo faapelepele a Solomona. Amen. Ua la e tusi mai i lana uo. Ia, e faapena ona faailo mai ai le tuaiga tatou tusitala lea la tatou talatalanoa ai ma faasoa i lenei taeao. Amen. O purpose po o mafuaaga na tusia ma so se tusi a le Tusi Paia, e i ai lona mafuaaga na ala ai ona tusia ma momoli mai mo i tatou. Mea la mafuaaga na tusia ai le tusi, o le faapogai na tusia ai le tusi, ia ma le mafuaaga na tusia ai le tusi. Amen. Fai mai la le mafuaaga muamua, o lea e maua i le fuaiupu mataupu muamua, ia a o lona fuaiupu e 2, seia oo i le fuaiupu e 6. So o le mafuaaga na tusia ai le tusi, ia ma tuu mai mo i tatou. Lea la tatou talanoa i le fuaiupu e 2 se fuaiupu e 6 i lona mataupu muamua. Le mafuaaga po o le purpose na tusia ai le tusi. Fai mai le faitau lea lona lua e oo fuaiupu e 6 i lona mataupu muamua o Faataoto. Ina ia iloa ai le poto ma ia aoaoina, ia lagona ai upu e atamai ai. Ia maua ai le aoaoina i le poto ma le amiotonu ma le faamasinoga ma le amio sao. Ia avatu ai le faautauta i e faigofie o le poto ma le mafaufau i le taulealea. 5, e faalogo mai le tagata poto, e tupu, tupu ai pea lona poto, o le ua mafaufau foi e maua e ia le poto e pule, e pule ai. Le 6, e lagona ai le faataoto ma lona faamatalaga o upu a e popoto ma a latou upu lilo. So o le mafuaaga muamua la lea na tusia ai le tusi, ina ia tatou faalogoina atu ai le poto e aoaoina ai i tatou i le poto ma le atamai. E taua tele le aoaoina. Amen. Ia o vaitaimi lenei ua tatou i ai, i sa faafaigofie ai ona taimi ia faatoa oo mai Niu Sila i le 1800 agai le 1900, pei sa faafaigofie 1980 agai le 1990, pei sa faafaigofie ona maua galuega, tele galuega. Sa le taua tele foi mo mea o pasi pepa po o qualification e te alu atu ma oe. Ia a i ai lava foi isi galuega ou te talanoa atu o galuega faigofie ma galuega foi lele e maua, maua, vave maua. A o le taimi la lenei, o so o se galuega lava, e oo lava foi i le kilini se i tulou, ua tapa alo tatou pasi pepa po o le a le tuaiga qualification lea tatou te i ai. Ona o mea foi ua oo nei vaitau ua tatou i ai. Tatou te iloa la, e faasolo le lalolagi i le faigata, e le faigofie. A o le mea foi lea e tulei ai nai a tatou fanau i aoaoga se i oo i le universite, ina ia maualuga ma maua le poto ma le atamai e faafaigofie ai ia latou ona maua galuega ona ua soegata ma ua faigata foi ona maua. Se i valaga ua maua lau lelei lau qualification, maua lau fasi pepa, ia faatoa faafaigofie lea. Amen. Pei foi o le galuega sa ou faigaluega, ia sau sue le tusi a faimoli. Amen. Aua e le mafai ona e oso i te waea se fale, ia pe a le maua lau tusi, e tapa mai lava le tusi. Ia gana maua le tusi, faafaigofie a fia uma ma lea fale, ma lea kamupani, ua tele mai le ofa a le isi kamupani, ia alu. Aua foi lea ua faamoemoe o lea ua i ai le fasipepa e ulufale ai i so o se galuega. Amen. Pei la ona talanoa mai le Faataoto i le taua tele o le aoaoina o i tatou i le poto ma le atamai. Amen. Ma le malamalama tatou te galulue ai. E le gata foi i totonu o tatou aiga, ae aoga tele i le galuega a le Atua, aemaise atunuu nei ua tatou i ai, e tele, faisi tele o Tulafono, ia aemaise foi o kamupani, aemaise lava le Inland Revenue o tatou i nei i Niu Sila, e tapa mai le tele o mea. Amen. A sese foi se faatumuga o se fo po o se pepa, le gata foi i luga o upega tafailagi, ia ua feiloa foi ia te ia foi lea ua sala i sala le GST, ia a ona o le le malamalama, ae faafetai foi ua i ai nai fanau i totonu o galuega, ia o nai uso foi ma tuafafine ua maua lo latou atamai i mea nei o fesootaiga. Amen. Ona ua latou oo le latou atamai i Universite, maua ai le poto ma le atamai. Amen. O le mafuaaga lona lua na tusia ai le tusi, e faailo mai ai le poto faaleagaga. Amen. O le poto faaleagaga e mafai ai ona e maua le malosi ma le atoatoa tatou te ola ai ma i lenei olaga fai mai o le olaga faatemoni. Amen. E te mafai ai ona e iloa lelei le migoi mai a le fili ma ana au. E le faaseseina ai i tatou. Amen. Leaga fai mai ia le tusi, fai mai ia le aposetolo Paulo ia Korinito, aua ne i o tatou valea i togafiti a lenei, a le alii o lenei lalolagi. Lona uiga la, aua ne i valea i tatou i ana togafiti, a ia popoto i tatou a o fai togafiti mai, a o tatou malamalama lelei i so o se auala e ui mai ai le fili. Amen. Ia foi na taua sao i soo i mataupu a sau a ia na o le nogoi, fasi, faaumatia. Amen. A o le tatou Alii o Iesu, na saofio mai a ina ia tatou maua le ola, maua atili ai lava. Amen. O le vaega lona tolu o le mafuaaga na tusia ai le tusi. Amen. O le uiga moni o le define o le poto ma le valea. Ia e iloa le poto, ae aua ne i maua i tatou le valea. A lea foi e aumai ai uiga lelei ma mea mafuaaga e tatou te matamata ai, tatou aloalo ese. O le tama poto lava e fiafia ai le tama, a o le tama valea, e faanoanoa ai la le tinā. Ona e alofa matua pe afai e le maua e tatou fanau le poto. Amen. Ae faafetai foi nai o tatou matua ua fai failagi folauga, le latou lea naunauga sa tatou taumafai mai ai ina ia tatou maua le poto ma le atamai. Amen. O le savali po o le message, ia, po o le feau lea tau molimoli mai e le tusi a Faataoto. Muamua, o le matuā tāua ma le aoga o le amio Atua. Ona o le olaga lea na sa ola ai ia le tusitala, a lea foi ua aumai ia tatou i ona po ma le vaitau lenei, nei tatou te i ai, e sao lava le tala a le Tusi Paia. Afai ua tatou paia, ia tatou paia pea. Afai tatou te lē paia, e lē fiafia i tatou i le paia, ia fai pea le tatou lē paia. Ona ua, e le o faigofie ona po ma aso nei tatou te i ai. O le vaega lona lua o le savali po o le feau lea tau molimoli mai e le tusi, o le iuga o le poto e sili ona, o le iuga o le poto e sili mamao atu a nai lo le iuga o le leaga o le valea. To e lilifa la le tusi a le Faataoto e uiga i le poto, atamai ma le malamalama. Malamalama e tatou te o ai i faleaoga e tatou te aoaoina ai lo tatou malamalama. Amen. O le atamai e mafai ai ona tatou faitau ia le plan uma ma tulaga ma maitau mea uma e tusa ma le mataupu sa aoaoina ai i tatou. A o le poto e mafai ai ona e faatino faataunuu mea na aoaoina ai oe, ma ua e atamai i le faitauina ma malamalama i vaega uma. Na, o le poto la e faataunuuina. So e galulue uma vaega ia e tolu e tusa ma le malamalama, poto, o ia atamai ma le poto. O mea alofa na aumai e le Atua ia i le tagata soifua. Amen. Na ave ia Atamu, e fai mai ai, ia tupu olaola ma ia fanafanau. E le o talanoa na o le itu lea i le tino foi lea ola i le tele ai o fanau. Leai, o lea e talanoa i o tatou mafaufau ina ia faatuputupuina ma ia develop pea o tatou mafaufau e ala i le malamalama ma le poto ma le atamai. Amen. Lea faafetai ai i le i mea alofa ia na aumai e le Atua i le tagata soifua ma i tatou. Ua mafai ai ona tatou felelei i vaalele ma o i Samoa, ma o i Amerika, ma o i Australia. Aleluia. Ua mafai ai foi ona tatou feoai i vaa. Vaa ia, a faapea e fia alu i malaga, ia matou ia i Savaii, ia e malaga mai vaa e o mai ai i Apia. Ua uma le taualo sa tigaina ai ma mafatia ai ma pologa ai. Amen. Ia e faafetai o ia foi ina ua talaau mai le Atua i nisi o pailate, ia sa galulue i o i le vao Savaii ma Upolu. Ia alofagia ai le Atua le faamafanafanaga ia i taitolua ia po o taupou ia po o tau po o tautoga aiga o nai pailate ia po o nai kapeteni o vaa ia ona o le malaiu ma le oti. Amen. Taunuu atu i luga e maua le tala sa i ai si uso lea na malaga mai ia e ui lava ina faigata ma tetea mafutaga aemaise foi nai alo ma fanau e laiti e alofagia ai le Atua pulepule tetele i lana faamafanafana ina ia faamafanafanaina ai aiga faanoanoa ia aemaise foi le itu o le kamupani o vaa si o tatou atunuu. Aleluia. Alofagia ai le Atua lana faamafanafanaga Auna e le faigofie le teteai ma taitoalua, o uso foi ma tuafafine, ia aemaise foi le tuua ai na o nai taitoalua ma fanau se i tulou. Amen. E tolu vaega o le tatou faasoa e pei o le tatou vaavaai atu i ai i le tatou tusi faitau. Muamua o lo o faatauaina mai le laulaufaiva po o le fofoga se i tulou. Lona lua o le faatauaina o upu lea e momoli mai ma mai o tatou laulaufaiva po o tatou fofoga. Lona tolu o se lapataiga. Amen. Leaga o lea fai mai le tatou tusi faitau. Aleluia. E tusa ma le tatou faasoa. Amen. Fai mai o gutu o le amiotonu e fua mai ai le poto. O lona uiga la, o lo o talanoa i le tagata amiotonu. Lea la e fai mai ai ia le tatou purpose o le taua. Po o le faapogai po o le mafua, o le taua o le amio Atua. Amen. Lea la e fai mai ai ia le tatou tusi faitau, o le gutu o le amiotonu e fua mai ai le poto. A o le laulaufaiva faapiopio e vavae eseina lea talofa e. Fai mai le tali, fai mai le mau ma le talitonuga a le au scholar. Amen. O vaitaimi ia a o i ai i atunuu ia i Sasae, tu ma aga masani ana i taimi ia po o ona pō ia. Amen. E faaletonu loa tatou le momoliina o le uiga o le upu lea e vavae eseina, e fai lava si, e fai lava si faafaigata. Amen. Fai mai afai o tatou e tatou te faasoa atu ae o upu leaga se i tulou. Fai mai o upu leaga, o upu pepelo, o lauga tau faasese, po o lauga tau faaleaga, ia ma isi tulafono o lea e faaaoga o tatou laulaufaiva po o tatou fofoga e momoli atu ai. E maua loa e tama ia ae le sese le tatou faaaogaina o tatou fofoga po o tatou laulaufaiva e momoli atu ai upu pepelo, e momoli atu ai le tau faaleaga, e momoli atu ai upu leaga se i tulou, ma isi tulaga e silafia e tagata ma iloa e tagata e pepelo tatou mea ia e fai. Lea la e fai mai ai, fai mai e aveeseina, se i tulou lava Samoa ma le faafofogaaga i le upu faafaigofie, ua tipi ese le laulaufaiva. Se vaai la i le leaga tele. Lona uiga la, o se aoaoga tele ia i tatou. Amen. Lea la e fai mai ai le tala a le Tusi Paia i le tala faataoto. Faakaulia o le tamaloa i le taimi lea ua matua malosi o le poto ma le atamai lea i ai. Pei lava o le taimi lea e le i faaseseina i ana vaeafe ia na fai. Tele tele. Ua le iloa la po o ai le poto lea la faalogo i ai Solomona. Amen. Po o le poto mai, auā o a va le alii lea na fai, o atunuu uma mai fafo e le ma tamaitai Isaraelu. Ia vaivai poto mai le tupua a Aikupito, poto mai le tupua a Iran, poto mai le tupua a Lepanona. O ai uma atunuu ia na aumai ai ia va le alii. O poto uma la ia ma atamai, lea ua aumai nei i si toeaina, lea la faavasega loa e Solomona. Amen. Faiga faifai lava fati lona poto lea na aumai le Atua e tama sese ia na latou mafuta. Po o tamai sese ia na latou mafuta. Haleluia. O le tulaga la lena e oo ia i tatou. Pe a faaletonu ua leaga vaega muamua o tatou laulaufaiva se i tulou e momoli atu ai le upu. O le taua ia ma le aoaoga ia i tatou. Amen. Pei ona ou fai atu, Se i tatou tilotilo i ai, ma se i tatou vaavaai, o le a se aoaoga mo oe mo au. A le a se toe fafagu ma se toe faamanatu ia te oe ma au. E poupou ai le tatou galuega, e le gata ia te i matou le folafola, a o tatou foi le faalogologo i le poto ma le atamai ma le malamalama lea ua momoli mai e Solomona ia i tatou, leaga o lea fai mai e tatau ona poto ai le tagata faalogologo. Amen. E tatau ona atamai ai le tagata faalogologo, ona fai lea o lana filifiliga po o fea le tulaga e oo i ai. Pe tatau ona maua e ia le poto, pe tumau ai pea lona valea se i tulou, ua leaga o lea fai mai ai le tala a Solomona e pei o le autū ia ma le feau lea molimoli mai e le tusi. O le poto e sili atu le tāua nai le tagata valea. Aleluia. Fai mai lea o le vaega muamua la tatou o i le laulau faiva po o le fofoga. E taua e Solomona e avea ia avea lo tatou laulau faiva ma punāvai o faamanuiaga silisili. Avea o tatou laulau faiva po o tatou fofoga le momoli atu ai le upu, o se punāvai ola, o se punāvai o faamanuiaga e silisili ona tāua. Punāvai muamua e pe tatou te maua mai ai o le poto, a le e maua ai le poto. E tuuina mai e le fofoga, o le tagata amio atua, ni fautuaga atamai. Amen. Lona uiga o fofoga po o laulau faiva o le tagata amio atua e tatau ona aumai ai fautuaga atamamai. Leaga o le punāvai, o le punāvai o faamanuiaga silisili e tatau ona pau mai o tatou laulau faiva po o tatou fofoga. E maua ai le poto o le tagata faalogologo. Amen. E maua ai foi la le poto o le tagata tatou te tala'i ai ina ia liliu ese mai le amio leaga, liliu ese mai le agasala, ae a, ae fo'i mai i le Atua e maua ai lona poto ma lona atamai ma lona malamalama. Amen. E oo a lea poto ma lea malamalama i le ola e faavavau. Aleluia. Fai mai lea o le, pei la ona i ai le tatou tusi faitau, fuaiupu le 30, 31. O le gutu o le amiotonu e fua mai ai le poto. A o le laulau faiva faapiopio, ia lea la fai mai e vavae eseina, talofa e la. Ia, o lau gutu o le amiotonu ua iloa ia mea malie. A o gutu e amio leaga e faapiopio. Lea la e fai mai ai, latou laulau faiva o punāvai o faamanuiaga. Faamanuiaga muamua e te maua ai le poto. Amen. Mai fofoga a tagata amio atua e aumai ai se fautuaga atamai. Ae le o se fautuaga e tifa ai nai tagata ma a. Aleluia. Ta te oo atu i nisi o tusi e faamatalatala atili ai le tatou faasoa po o le tatou malu taeao. Pei foi le taua le taimi o fana. E i ai foi nisi o taimi tatou te la tatou agai mai luga o le laoai, ia e pā atu le ote a le loomatua po o le tinā. Amen. O tamaiti. Maleva tele ngai moe le la vai le ua uma le aso o le a faatalitali atu lava le taimi te sau e afo e inu ai lau iputi. Ia fa, ia tuuaiga upu la le lafo mai. Pe mata e tiga ai lo ta loto, pe mata o se upu e lu'i ai ta ita, aua ne i toe moe umi. Leaga o lea foi tuatuagia le kuka i ana feau masani o le aso. A lea ua taofi ona o lou faatamala. Amen. Aleluia. Se o upu la lea fai mai faaeteete upu tatou te talanoa atu ai. Aisea, e tatau ona tatou malamalama i le upu e ola ai le isi tagata. Ae le o se upu e kifa ai si o ta uso ma si o ta tuafafine. A, le toe sau ai le lotu. A, amen. Ae matua tumu le ita ma le toatamai iā tāua. E avea le upu a le Atua le faaaoga ai tatou fofoga ma tatou laulaufaiva o le punavai o faamanuiaga. Amen. Fai mai lea o Paulo iā Timoteo, te maua ai o le 2 Timoteo e 2 fuaiupu e 2. O mea foi na e faalogologo mai ai ia te au i molimau e toatele, a, ia e tuuina atu i tagata faamaoni o e ua mafai ona aoao atu i nisi. Aleluia. Timoteo, o a mea uma na e faalogologo mai ai ia te au, a, ma molimau e toatele, e faataua le molimau. Ia na e tago le vaai tagata amio atua e tumu i le faamaoni, a, ona e tuuina ma e tufa lea ia te i latou o e e mafai, a, lona uiga o lo o talanoa o i latou o lo o ia te i latou le malamalama e faasoa ai, o i latou o lo o i ai le poto e faasoa ai, o i latou o lo o i ai le atamai e faasoa ai. Aisea? Ona o lea e fai mai le tatou autu, ia tatou faaeteete ai upu tatou te talanoa ai. Amen. Ia ma le faasalaga pe a le tonu ma sao i tatou, se i tulou, o le aveese la o tatou laulaufaiva. E tusa ma le tatou tusi faitau. Amen. Lea la e talanoa mai la Solomona, sorry. Afai la o tu ma aga ia a tamaitai lea ua oo mai i totonu o lou aiga, e mala la au a. Aleluia. Fai mai lea o le isi ia tala masani foi lele a i le aoaoina o le tagata. Afai ni e sau lau uo, o le sui fiafia ai i'a lau uo. A, a o au, e poto tele e fagota e maua ai le i'a. A sau la lau uo i le aso, ma le aso, ia ma ave ai lana i'a, ia fiafia alu ma lana i'a. Koe sau le isi aso, avatu le i'a. E leai lava ma sa'u galuega o fai i ai, i la'u uo e, a, i se auala na te alu ai ia i le, i le, i le sami e maua ai lana i'a. Ae pau lava la'u galuega lea e fai, o le taliā o lona mana'o. Taliā o lona mana'o i lea aso ma le aso e sau ai. A. E le o ia te au la se tagata poto e tatau ona fai sa'u galuega poto ina ia iloa ai e la'u uo ona susū lana susuga, a, e fagota e maua mai ai le i'a. A o la'u galuega lea e fai, pau lava o le ave o le i'a fiafia ai lava lea na o le aso lava lea e tasi. Ae afai o a'u o le tagata poto, a, ia ou aoaoina la'u uo, o le pa lea e maua ai le malauli, o le pa lea e maua ai le gatala, o le pa lea e maua ai ia le so o se ituaiga i'a, a, le kauai, ua e tele le kauai ia matou nei Wellington, a, i tai, a o le paua ia e te alu a aumai le paua ia, a, a o le i'a. Lea la ua ou tago nei aoao la'u uo, a, i le fagota ma le viliina o le, o le, o le, o le a foi, o le ofe, a, i te ua vili ae moku le ofe pe mumulu mai le ofe tau le ulu se i tulou, a, lea ua aoao lelei la'u uo. Amen. Malamalama ma ua ia te ia le poto, a, e mafai ai ona maua lana i'a. Leaga iloa ma malamalama a, i le tulaga e maua ai le i'a. E le i toe sau a ia te au e avatu se i'a. Amen. Aisea? A foi lea ua uma ona ou faamalamalama i ai. Uma ona ou faapotoina lona mafaufau. Uma ona ou faaatamaiina lona mafaufau i metotia eseese lelei e maua ai le i'a. Ae le o metotia e alu le aso atoa o nofo i tai e le mafai ona maua se i'a. E fati la. Amen. A o le taimi e togi atu ai lana ofe, a, i le pa lelei ua iloa ua, a, ua iloa o le pa la lea lea e fai mai lau uo e maua ai le a ma le a. A. sei mai loa ma le i'a, tele o le i'a muamua. Matua tumu le fiafia te loa tiusu i tai. Aleluia. Na taunuu mai lava, vili mai loa ia te au. Faafetai uso o lea ua maua tele o lau o lau ula lau pula i'a, a lea la ou alu atu e avatu lau i'a. O le poto ma le atamai. O i tatou la, o punavai o faamanuiaga silisili. A la lea ua maua e si au uo ia le tulaga e mafai ai ia ona alu ia e fagota e maua ai le i'a. Aisea? O lou poto ma lou malamalama, o lea ua ou shareina, faamalamalama ia te ia, e maua ai la lana i'a. E le toe sau, faapena uma le itu faaleagaga. Amen. O le umi ia o galu atu o le enuka i Aikupito, aua o le Aikupito, o i Atiope la atu ai le enuka. Ah. Tietie atu ai lana taavale solofanua po o le uili faataavalevale. E alu atu la i lalo i Aikupito, aua o lalo ia ia Atiope i Aikupito. E alu i luga i alu i Ierusalema e tapuai ai i le malumalu. Amen. A le laua le tusi, tusi lea a Isaia e 53. A, alu atu, sau, oo i lea uluai aso o le vai Sapati po o le aso valu, ia alu i luga, ia sau. Tusa lea fai lava ma le le malamalama lana galuega lea o le alu i luga. Leai lava ma se isi e faamalamalama ifo i ai. A le tusi lea e matua feiva le tamaloa le tusi lea a Isaia e 53. O lea e fia malamalama po o ai le tagata lea e faasino i ai le talanoa mai a Isaia e 53. A, faafetai i le Agaga Paia o silafia le naunau o le tagata lea. Amen. E ui lava ua alu lona taimi, alu, a, alu ma toe sau lona tiga ai, ae na tali lava lona manaoga, faafofogaina, tuli mai loa lea o le tama o Filipo, lea na piki mai i toeaiina foi ia e a tiakono e fitu, ina ua vevesi le mafutaga, a, ia a mea foi lea le vaega sa tufa meaai ua le ave ai se meaai ma le au Elenisi. Au Elenisi o le au afakasi. A, ta, tusa le iloa pe tama le Eleni, a, ia ae tinā ia le Isaraelu po o le Iutaia. Po o le mea foi e tama le Iutaia, ia, a o le tinā le Eleni. E taua la le Tusi Paia o le au Elenisi, au afatasi. E le taua tomumu tama ia a tailo. A lea la ua le tu, ua le maua loa se latou tufaga ai le ga ala piki le toafitu. A lea foi i ai tagata e suafa ia Setefano, o lea la foi la agai ma Filipo. Amen. Ia a i ai ia le vaega foi, le isi alii le, a, le tupuga mai ai le au faasoesa le taua mai o le tusi a Faaaliga. A. Amen. Fai mai lea o le tala. Faalatalata loa Filipo. Feiloai Filipo i le enuka, o le a oe malamalama i lau tusi na e fai. Fai mai le tala a le enuka, e faafefea ona ou malamalama pe afai e le faamalamalama mai e se isi ia te au. O le poto la lea o Filipo mai le Atua, na ia faamalamalama ai le tusi lea e 53 a Isaia, a, o lo o talanoa i le taimi na faasatauroina ai Iesu, ia nofo lelei lava le faamalamalamaaga i lona mafaufau ma lona loto, talia loa fai mai, lea la e aumai le vai, aua la ua alu loa ma le tatalo o le faaolataga, sosoo atu ai ma isi vaega o le faaolataga, fai mai, lea la ua tatou fei, lea la ua vaai atu le vai, o ai se se taofia au ma le papasoga o lea ua vaai le vai. Tofu ai loa i ngā ma si enuka, a, faapatisoga, amen. E ai fo la ua ae i luga o le ata o le toe tu mai, ae gimo ai loa ma Filipo. Tusa ua segia e le agaga Filipo, ia na toe foi lelei lava lea o le enuka e alu i Aitiopi. Ua tumu lona loto i le fiafia. O lana oso manaia lea na toe foi mai ia, Ua alu ma ave le suafa o Iesu Keriso, ua avea ma alii ma faaola, ua faaolaina le agaga o le enuka i le galuega na aoaoina ai e le Agaga Paia Filipo e sau e aoaoina le tama lea. Amen. Tasi lea o tapuaiga o lo o tele i totonu o Ierusalema po o Iutaia i le taimi lenei, o le lotu o le au lea na sau ai nei tatou enuka, Atiope. O le lotu Atiope o tagata uli. Amen. Lea la ua i ai, ona i ai le latou talitonuga, na fanau mai i le Atiope lea, lea na faamalamalama e Filipo. Viia le Alii. Aleluia. Vaai la, e le o se upu e pau mai le fofoga o Filipo e faapena ona leaga ai le Atiope, a o le upu ua ola, lea la e le gata ia i le Atiope le vaitaimi lea, a lea ua oo mai ia le talalelei ma faasolosolo mai ia e pogai mai i le tagata lea na ave i ai e Filipo le poto ma le atamai, lea la e fai mai ai le tatou tusi. O le vaega lona lua, e le gata i le puna o le atamai e mai fofoga ma laulaufaiva o a tagata amioatua, ae e faasaoina ai se tasi. A lea pei foi la na tatou talanoa lea ua faasaoina ai le enuka lea. Tasi lea o punavai lea e ave i le laulaufaiva. Aleluia. Ea, e le gata na maua ai tatou le poto o e faalogologo, a lea e faasaoina ai se tasi. Fai mai le Faataoto le 15, fuaiupu e 3, 31 ma le 33. O le taliga ua faalogo i le aoaiga e ola ai. E mau lea faatasi ma e popoto. O le na te teena mea e aoaoina, e faaleaogaina e ia lona lava ola. Amen. A o le faalogo i le aoaiga, e maua e ia le poto. Le gata foi lea, o le matau iā Ieova, o le aoaoina lea e poto ai, e muamua foi le faamaualalo i le viiga. Amen. Le la ua talanoa mai le Faataoto le 15 fuaiupu 31 o le 33. A aoaoina tatou le poto, ona tatou faatasi le ma e poto. Amen. Te iloa mai le tala a le Tusi Paia. O lo o talanoa le poto lea i le tagata ua faaolaina, ua taliaina Iesu Keriso e pei la ona poto le enuka. Amen. A oo mai le valaau, amen, o le tala lea a le Tusi Paia, e muamua foi ona toe tu mai o e o e o e o iā Keriso. Lea la e fai mai, ma e popoto, o le mea lea e faapotopotoina ai i latou ma e popoto. O e la e popoto, le liua aveina ae i le ola e faavavau. O lo o talanoa le poto lea i le poto mai luga. O le poto divine wisdom. Ea, e talia ai le Iesu Keriso o ia o le poto silisili. E faaopoopo ai i e popoto. Amen. Hallelujah. O lea, o le tau atu i le ola e faavavau. Hallelujah. Fai mai lea o le vaega lea lona, o le matau iā Ieova, o le aoaoina lea. E poto ai, e fai mai la, e muamua ona tatou faamaualalo. A o le viiga, e foi i le Atua. E muamua le faamaualalo iā i tatou. A o le viiga, e faafoi lea i le Atua. Leaga fai mai le tala a Tusi Paia, aua lava ne i ia te i tatou, aua ne i ia te i tatou le viiga, a ia tatou faafoi atu iā Ieova. Fai mai lea o le Faataoto le 27 fuaiupu e 5 ma le 6. E sili ona lelei o le aoaiga ua aliali mai i le alofa ua lilo. O le tu lava lea ma le masani a tatou lava matua Samoa. O le tatou alofa, e sesē loa ma faaletonu fanau, sasa loa. Amen. Ae ua ne i tuutuu a faatoa a faalilolilo a lou alofa seiloga e te vaai atu matua o se mea matautia ua fai e tamaiti. Ia, o le osoga la ngā o le faatonu, mamao ai loa lea o tatou. Fai mai le tala a le Tusi Paia, e le o le sasa ina ia oti ai pe faaumatia, a o le sasa ina ia aoaina ai. O lea la e fai mai ai, o le aoaiga e le o se mea e fiafia ai se tasi. E sili ona lelei o le ua aoaoina i le aliali mai. O le sesē lava faatonu. A, o le sesē faatonu. Ae aua le faaputuputua, aua e masua, aua foi e tau masuasua loa le faaletonu o le tamaitiiti, ia ona oo loa lea i le tulaga ua le manuia. A o le faatonutonu lava, a pei lava foi o au ia i si au fanau. Amen. Lea la e fai mai, i le alofa ua lilo, o le nānā o le tatou alofa. Amen. Ae le faatino le alofa, o le faaletonu, faasao, faaletonu, faasao. E leai lava se isi e tonu pea ma sao pea. Pei lava foi o tatou matua, a, tatou te faaletonu, tatou te sese. Amen. A o le manaia ia o le aoaiga, aleluia, ia ma faatonutonu folau. Lou. O le O le vaega lona lona lua, a, lea la ua tatou oo uma le uma atu le laulau faiva, a, lea la tatou te vaavaai atu ai. So le manaia ia a, o laulau faiva o faatusa i le punāvai a, o faamanuiaga silisili. Lea la e maua ai e le tagata faalogologo le poto, a, maua ai e faasaoina ai le tagata faalogologo, a, faasaoina mai le agai i le agasala, faasaoina mai le agai i le amio le tonu, ae avea ma tagata amio sao, a, faasaoina mai le tulaga lea foi talanoa mai ai Iopu. Aua ne i oo le tama lea i le lua, faasaoina mai i tatou le tatou agai atu i le lua, faasaoina mai i tatou le agai atu i le afi, a, a ia tatou maua uma le ola e faamamau. Amen. O le vaega lona toe momoli atu a le agaga o le faafetai, uso foi ma tuafafine o mafuta mai lenei taeao, ia viia le Alii, faafetai le mafuta mai, faafetai le komeni mai, faafetai le faasoa, ia aemaise foi le tufaina o le tatou polokalame, o le tatou galuega fai faatasi. Amen. Maualuga ai pea le viiga o le Alii. Amen. Lea ua tatou oo mai i le vaega lona lua e tusa ma le tatou faasoa, aemaise foi le tatou malu taeao faaleagaga. Amen. Afai lea ua uma le koko alaisa, ia po ua uma foi le suafa. Ah, ia ou talitonu lea la aumai le esi ma le fasipopo. Ah, ona o lea ua tatou oo mai i le vaega lona lua, o upu e paʻū mai i fofoga, a, i o tatou fofoga. Fai mai lea, o le e tāua i le faia ma le alofa. Fai mai le Efeso lea la tago e sue atu le Efeso lea e 4, fuaiupu e 12 e oo i le fuaiupu e 15. O upu e paʻū mai o tatou fofoga, a, ia ō a ma le alofa, ia faia ma le alofa. Fai mai lea o le Tusi a Paulo ia Efeso lona mataupu e 4, a o lona fuaiupu e 12, se o le fuaiupu e 15, a. Ina ia faaatoatoaina ai le au paia, latou te faia ai le galuega a auauna. Lea ua uma ona aoaoina le, a, le enuka. Amen. Ona o le a? O le upu na talanoa atu ai Filipo. Pei o se ata tau faataitai lea faamanino ai le tatou mataupu, pei ona talatalanoa mai ai le tatou tusi faitau. Fai mai lea, ia atinae, atiina ae ai le tino o Keriso. Tatou galuega lea e fai, o le logologo puialii o si o tatou atunuu. E le gata e tupu ai lo tatou faatuatua, ma tupu ai le tatou talitonu ia Iesu Keriso. Afai foi maua ai se agaga, viia le Alii. Amen. Na agaga ia mai tatou uma. O lea tatou te galulue i totonu o tatou galuega. O le a? O le atinaeina, amen, o le tino o Keriso. Ae matamata atu i le fuaiupu lea e 11. Amen. O lea e talanoa mai i tagata amio atua. O le aposetolo, o le perofeta, o le folafola i le talalelei, leoleo mamoe ma aoao. A lea fai mai i le tatou ia le tusi e Faataoto, o le taua ia o le tagata amio atua. Latou te momoli maia le poto mai le Atua, o le punavai o faamanuiaga lelei, ina ia maua ai e tatou tagata faalogologo le poto, a faasaoina ai i tatou pe faasaoina mai ai i tatou mai le amio le tonu ma le agasala, ae avea i tatou o tagata ua tau amiotonuina i le Atua ma lona Malo. Lea la e fai mai ai vaega lea i luga, a o le latou galuega lea le fai i totonu o Ekalesia. Amen. E le gata i lea, fai mai seia tatou oo atu o i tatou uma lava ma le lotogatasi i le faatuatua, ma le iloa lelei o le alo o le Atua. Amen. Fai mai lea o le vaega la, le isi vaega, ia oo i le fua o le ua matua e tatau ma le tumu ia Keriso. Tatou galuega o le lala e tatau ona fua mai. Ina ia oo i le matua, o le matua ua tumu ia Keriso. Ua avea i tatou ma tagata matutua i le upu. Ua avea i tatou ma tagata matutua i le poto ma le atamai, ma le malamalama i le upu ina ua aoaoina mai i tatou, e i latou ua i ai le atamai ma le poto i le upu ma upu o le Atua ma tatou malamalama ai. Na avea lea o tatou ma e ua tumu ia Keriso, ma ua avea ma tagata matutua ia Keriso. Tatou te le toe o ai lea e faatoe lalaga mai o tatou tagata tuai, ia ua avea i tatou ma tagata fou, le talanoa mai ai Paulo, o se ua ia Keriso o le tagata fou ia. Amen. Fai mai lea, ma ia le, ma le le iloa, ma le iloa lelei o le alo, ma le iloa lelei o le alo o le Atua, o i le la ua uma a, ina ia le toe tamaninii ai i tatou. Tamaninii o loo talanoa i le tagata e le o malamalama i le upu o le Atua. E le o malamalama i polokalame ma fuafuaga a le Atua i le tagata soifua i ai oe ma ana polokalame faataatitia ai, o loo talanoa mai ai le Tusi Paia. E te malamalama loa ma tatou iloa e ala i le aoao mai ma le faasoa mai a le vaega lea i luga. Amen. Ona tatou iloa loa laia lea, le matautia ma le silisili ese o le Atua. Manaia, ua le toe tamaninii i tatou, a ua tamamatu tatou. Fai mai lea, ua le, ina ia le toe tamaninii i tatou o loo felafoaiina e pei o peau ma feaveaina i matagi. Taimi o tatou tamaninii, o le talanoa atu lava o lea e tifa i le isi itu, isi itu, a alu i le isi itu, felafoaiina, e le o mau se a foi. Se poto ma le atamai i le tatou mafaufau e fai ai le tatou filifiliga sao ma le filifiliga tonu. Ae a e tama matua loa, e le mafai la e le matagi ona felafoaiina oe ona ua. E le fai mai Paulo i lona tali, ia avea oe ma tagata tumau ma le alualu i le finagalo o le Alii. Fai mai lea o le vaega lea e felafoaiina e pei o peau ma feaveaina i matagi o malava o mataupu i le pepelo o tagata fai togafiti. Mafuaaga lea e tamalilii ai tatou. Ae avea i tatou ma tagata matua ina ua tumu Keriso i totonu iā tatou. Aleluia. Fai mai le fuaiupu 15, a ia amio faamaoni i le alofa. Ia pei ona i ai le tatou vaega muamua, vaega lona lua, o le upu mai le fofoga, ia fai i le alofa. Fai mai lea, ia tutupu i tatou ia te ia i mea uma, tutupu ia te ia o Keriso lea. O le ulu foi o Keriso lea. O le ulu lava ia, le ulu la Keriso, o ia o le ulu o le Ekalesia, o ia foi o Keriso. Amen. Manaia le faasoa mai a le upu a le Atua mo i tatou, o le tatou malu taeao faaleagaga. Amen. E ia ona na talanoa atu. O lea mai tatou te matamata i ai, ma tatou tilotilo i ai, ma tatou lafo apo atu i ai. Ia po o le a se tala mai. Ia, e timata ai lau upega. Toe afua ai se tā taeao fou. Afai o la e tumu ai le tā fafao i mea faaletonu, ia, ae avea la le upu a le Atua i lenei taeao pei ona fai mai ai, ia le poto, faaeteete i upu tatou te talanoa ai. A ia tatou talanoa atu i le poto ma le atamai leaga o tatou laulaufaiva. Ia lea fai mai ia Solomona, ia o punavai o le atamai. Aleluia. Fai mai lea o le Faataoto le 28 ma 28 fuaiupu e 23. O le ua aoai i le tagata e mulimuli ane e alofagia o ia. A o ia e sili i le ua tautala faaoleole. O le ua aoai i le tagata e mulimuli ane e alofagia o ia. E sili i le ua tautala po o talatala faaoleole. Amen. Mataulia foi lea fai mai e aveeseina le laulaufaiva se i tulou pe a tautala faaoleole. Talitonu la e le manao i ai tatou. Aleluia. O le vaega lona lua, e tusa ma le upu ua pau mai le fofoga. Muamua e fai i le alofa. Lua, avea le upu e pau mai tatou fofoga po o tatou gutu se i tulou, o le o se faamalosiau. Manaia le upu na pau mai le fofoga o, amen, o Filipo ina ua talanoa ma le eunuka, makuā faamalosiau a, makuā faaolaina lelei le olaga o le eunuka. Aleluia. Amen. Fai mai le Faataoto 15 fuaiupu e 4. O le laulaufaiva e malōlō ai. O le laau o le ola lea. Aleluia. O lau faamalosiau lea e faaaogaina ai lou fofoga po o tatou laulaufaiva. Fai mai e malōlō ai le tagata. O le laau o le ola lea. Me vaai ua avea o tatou fofoga mo tatou laulaufaiva se i tulou e pei ona aumai le tatou mataupu e le tupu o Solomona. Ua fai ma la ma vailaau e malōlō ai. Ua avea ma se laau ola, ola, toe malōlō ai tagata e faalogologo iā i tatou i le tatou faamalosiau. A o le laulaufaiva faapiopio, e momomo ai la le loto. Amen. Faia ma le faaeteete le tatou talanoa atu i upu tatou te talanoa atu. Ae avea upu tatou te talanoa atu ai, o se faamalosiau. Amen. Auā e malōlō ai, ia ma avea foi o se laau ola. Ae aua ne i avea ma laulaufaiva o e faapiopio, ia e momomo ai la loto ma finagalo o tagata. Lona uiga o le taimi e talanoa atu e faapiopio pe afai tatou te o i le a foi ia, i tu ma masani a anamua. Amen. Talofa e. Ua le toe gagana la taua. A, ae faafetai i le alofa o le Alii, o lea e avea o tatou gutu mo tatou laulaufaiva, maise le au folafola, maise le au failauga, aemaise foi auauna a le Atua se i tulou lava. Amen. O a? O se laau ola e maloloina ai le agaga o le tagata faalogologo. Faataoto e 15 fuaiupu e 23, o lo o i ai le fiafia i le tagata i le tali atu a lona gutu ma le upu i ona aso ua tatau ai, e lelei naualea. Amen. Vaigaga fofoga atu ana matala o tatou gutu se i tulou, a faaaoga o tatou fofoga e avatu ai le upu a le fai mai e fiafia tagata e talia. Amen. Sau le tamaitiiti aoga a uma mai lana aoga Tusi Paia, tausaga, tausaga lua, tauloa ua tausaga lua e omai ai i tua tamaiti aoga. Ia, ua taga foi la le faafailauga, aua la ua uma lona tausaga lua, ia lea la ulufale lona tausaga tolu. Ia, taunuu mai loa le tamaitiiti aoga lea i le latou ekalesia. Ia, faatu loa lea o le faila, o le faifeau. Ia, tauni e faia sau fa upu faamalosi i tatou mafutaga po o le tatou ekalesia lea sa tapuai atu. Ia, tali fiafia lea o le aoao fai atu, ia, ua lelei faafetai. O le tonu la o le ekalesia, e i ai la le loomatua e nofo mai tua, nofoa foi lea e fai mai ai le tala a le Tusi Paia o le nofoa a le au faatauemu. E le faatauemu la le loomatua, pau lava le loomatua, o lona nofoa ia e nofonofo ai, ia ua nana molu atu lava i totonu o le fale, ia falesa, ia nofo ai loa. Amen. Fai loa lea o le lauga a le aoao. Lauga la a le aoao, ia, i le tala foi lea i le alu o Mose i luga o le mauga. A. Amen. Ia, alu i luga Mose. Toe tu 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 le aoao ua leai sana, ia toe fai, ia ua toe sau foi i lalo Mose. O le faaono ona fai lava le tala lea e tasi o le alu i luga o Mose toe sau i lalo. A, alu loa laia lea i luga o Mose la mulimuli, valaau mai loa ma le loomatua i lana tootoo. E te toe fai mai loa la sau Mose i lalo, o tu atu loa lea taia oe le tootoo, se i tulou. A, ia, valuvalu lava le ulu o le aoao, fai mai loa laia lea o le aoao, ua le toe sau i lalo Mose, ona tūtū ai lea o Mose i luga o le mauga. Amen. O lo o aumai ai le tala ina ia faaeteete le upu tatou te talanoa atu ai. Aleluia. Amen. Saili lelei se upu mai le Atua. Saili lelei se lauga mai le Atua. Lea ua tatou iu mai i aoga Tusi Paia, a na aoaoina ai i tatou o totonu o tatou ekalesia, ua leai lava se isi e le o fai toe faitau tusi. Ua matuā faitau tusi uma tagata. Vaevae foi a o le tatou polokalame o le ai ma inu, ua tau fao po o ai le tali, ae sao uma, ese le popoto o le tatou vasega, vasega fiu i le ai ma inu. Aisea? Ua faitau tusi uma lava ia tagata uma. Amen. Ae pau lava le mea lea e fai e tagata, o le matau mai o oe ma po o le a le tu e te tu ai, o le a foi le talanoa e te talanoa atu ai. Aleluia! Fai mai lea o le a foi ia, o le faataoto lea, o le uiga o le tala, o le tala lea e fai mai le faataoto 15, 23. O le a? Fai mai o le talia fiafia mai e tagata faalogologo le upu. Amen. Lea la ua fiu ia le Ekalesia e faatali mai se mea fou po o ni mea aano o le lauga, ae sau na o le alu i luga o Mose ma le sau i lalo o Mose. Na na mafua ai fai mai loa matua e te toe sau, fai mai loa e sau Mose, e vaai loa i ai. Ia na kūkū lava lea i luga o le sitoina o Mose. Ua leva ona fia sau i lalo i Wellington, ae leaga o la e tūtū i luga i Aukilani. Aleluia. Fai mai le Faataoto 16 fuaiupu e 24. O upu matagofie o le meli ua sisina mai. Aleluia. Ko ia o le upu matagofie o le meli ua sisine, sisina ifo ia. Aleluia. I loi lei ma se se e sola pe as, ka o le mo le meli. Aleluia. E suamalie le meli. Aleluia. Pei ona ona foi fai mai le tala i le o le aualii lea e o i luga i Ierusalema. Tuu ia nei te ua ita mai ia so alo ia. Aleluia. Fai mai lea, o upu matagofie o le meli, ua sisina ifo ia e suamalie i le loto o le mea e malōlō ai ivi. E vaai le manaia o le upu lea aumai e tagata amio atua. O le upu a le Atua, o lo o mai i le poto, o lo o mai i le atamai, o lo o mai i le malamalama. O se upu faamalosiau, fai mai o le upu e matagofie, o le meli ua sisina ifo, aleluia, e suamalie i le loto. O le mea e malōlō ai ivi, e le toe gugu ai tatou. Aia, a ma le manaia o le upu e pau mai le fofoga, o se upu faamalosiau, o se upu e toe fafagu, o se upu e faatoe laeiau ai le tagata faalogologo. E tupu ai le faatuatua, ia a le tupu le fai mai o le upu e matagofie, toe suamalie pei o le memeli, o le meli ua sisina ifo. Fai mai ia, ua suamalie i le loto. E loa a e tagogi e tofo le mea suamalie. Po o le taste le mea sua le fagu lea mai suamalie. E oo ai lota loto le manaia. Ia pei la o le otai le sa fai e le ofisa o le CEO. Amen. O le matua manaia. E pei la, a fai la e te fiafia le otai. E suamalie e manaia. Faapena la lou tofo i le upu. Faapea la na taua le a o i le falesa, aua tatou toe momoe. Amen. Ni te ua tāpaʻu le faamalama lea na pau ai le selii lea na lauga Paulo, ae pau ai ona o le umi o le lauga. Amen. Ae moe ai loa pau, ae faafetai o le failauga i ai le mana o le faamalologa na toe ola ai. Ka fefea no tatou ia pei ia tatou o Paulo. Tatou tatalo, toe faatuina mai ai lea. Amen. Suamalie pei o le meli, e oo i lota loto le suamalie o le upu. Te iloa a oo ina faamanuia, faauu le Atua i le aufaigaluega, ae momoli mai ai le loto. A momoli mai ai le upu, tala tagata. Oh, manaia o le upu lenei taeao. Oh, manaia le upu lenei afiafi. Oh, manaia le upu o le aoga Tusi Paia, saunia e le aoao. Amen. Saunia e le aufaigaluega. Tagata le fai mai foi, talia fiafia e le tagata. Aisea? Leaga le suamalie manaia le tofo. Amen. Koe le oso ai mo ta gugu, ua foi le ua oo ai kona ivi le malosi o le upu o le Atua e malōlō ai ivi. Amen. Ia, tatou ia e mai le gugu, toaga lea ia e oo i le loto. Tatou toaga e oo i le loto. Aua lea ua tatou faalogologo i le upu o le Atua, e malōlō ai o tatou gugu. Aleluia. Aua le fili lava lea, ta te ai loa i se mea a tausami, foi lea le mea sami, ia po o tama mumu foi lea i ai le pisupo, ia i ai ia le gospel masima. Ia na ta faatali foi lea po o le a le taimi e oso mai ai, ae e inu le fala, le u te le gugu o le isi vaega e gugu. Aleluia. A le talanoa atu, le malōlō ai ivi. Ona o lea, suamalie o le upu. Amen. Auala mai ia, auala i le faalaei au mai e le aufaigaluega. O e amio atua. O le Faataoto le 25 fuaiupu 11 o le 13. O le upu ua fai faatatau, fai mai o le moli auro. Aleluia. O le moli auro ia i ato a rio togitogi. Amen. o le oa i lea mea fai mai si a matou aiga. Se faatau mai se taato. Faatau mai, e fiafia le itu tau tamaitai i mo mea o ato. Amen. Aleluia. E pei e sikaile ai ma e au no mea foi latou i le tauave o latou ato. E ui lava foi na leai ni tupe i nisi o ato, ia ae faafetai ae fiafia ai. A, e pei e fai ai le fanau a fanau teine tamaitai foi lea a Iopu. A, amen. O le isi e faatusa i le lupe, o le isi e faatusa i le ipu, ipu aulo, a o le isi e faatusa i le manogi o le tinamonu. A lea la fai mai, fai mai e pei o le aulo, fai mai o le moli aulo ia i ato a rio togitogi. Amen. E masani i tu a tagata ia i ai lava le tamai o a moli i totonu o le ato. E a togitogi e pupuu la le ato. Amen. Ae tuu loa i ai le moli, a o le ipu aulo, o le moli aulo, o lona uiga o le aulo. A, e ala i ai ma le lamepa. A susulu la i totonu i, matua malamalama mai. Ae toe atagia mai tua le avio togitogi lona matagofie. Praise the Lord. A, fai mai lea, i ato avio togitogi ma manuina. O le tagata ua aoai ma le poto i taliga ua faalogo mai, o le mama aulo. Ma le manaia o tatou le faalogologo i upu a le Atua. Amen. Ae le fai mai, o le mama aulo lea ma le asoa aulo lelei. E loa mea le upu e fesootai ai i taua ma le Atua e ala i le ta mama. E leai se foi se fesoo se mea e va ai le aulo e leai sona o ia sootaga atoa taamilomilo. Amen. O lo o talanoa ia taua le ta fesootaiga ma le Atua e auala i le upu leaga o Iesu Keriso o le upu. A lea faaaoga lana aufaigaluega e momolia mai le upu lea a le Atua e mafai ai ona tatou lelei ma le Atua ina ua tatou talia lana upu i le loto faamaualalo. Viia le Alii ae. Ia ua se upu e matua sua malie manaia i le tofo. Ae a e tatou talia la le upu, a lea fai mai e avea i taua o le a, o le moli aulo i totonu o le ato togitogi ua faamamaluina. Le gata foi lea, o i taua o le aulo, o le mama aulo lelei. Ia ma le asoa aulo lelei. Amen. Mai le manaia tele. O lea, o le tagata e le gata o lo o talanoa mai, ae faamanuiaga le momoli mai e le tagata le momoli mai le upu. A o le tagata faalogologo. Amen. Ina ua faalogologo i le poto, faalogologo i le atamai ma lona malamalama e talia ai le upu. Afai o le upu le momoli mai, o le upu suamalie, o le mea suamalie. Aleluia, pe o matou e oo mai loa i Upolu, matou tau taimi o aoga, matou tau fetuli loa i o le fale o Isa. Sa i ai le fale asikulimi i aso ia. Amen. Aleluia. O le naunau atu le manaia na mai o le asikulimi oi, pe o lo uta faaipoipo ma a. Amen. O le naunautaiga ona laea, e iloa lelei lava le tofo ma le manaia ma le matagofie o le asikulimi le ua mai. Faapena uma le upu a le Alii. Amen. Le faatusa tatou le kiliva le upu i le tatou faamalosiau. O le moli. O le moli aulo i totonu o le ato togitogi. A o tatou le faalogologo, avea o le mama aulo ma le asoa aulo lelei. Ea, pure gold. Amen. Ia le Alii. O le fai mai lea o le Faataoto le 11 fuaiupu 30 e tusa ma le faamalosiau o le aufaigaluega i le auala i le upu o le Alii. O le fua o le amiotonu, o le laau o le ola lea. Ma le na te maua le agaga e poto ia. O le taui lea o le aufolafola ma le aufaigaluega a le Atua, o le momoli maia le upu a le Atua i le suamalie e tatau ona oo i ai le suamalie o le upu a le Alii, ma le tofo e tofo i ai le tagata faalogologo. Amen. A iu la le lauga ma le tautalaga ma le faamalosi, ae maua ma faaolaina le agaga o le tagata lea. Fai mai lea, o le fua o le amiotonu, o le laau o le ola lea. A o le na te maua le agaga, e poto ia. Poto la lea lea ua kiliva, maua ai le isi tagata ua poto. A, ia aumai loa faaputuputu poto nei po tagata e tapena e saunia, lea fai mai ai le tusi a Efeso, ina ia saunia lelei tatou mo ia ma lona finagalo. Fai mai ia le Faataoto le 10 fuaiupu e 11, o le gutu o le amiotonu, e puna, o le puna o le ola lea. A o gutu o e amioleaga, e ufitia ia i le faasaua. Vaavaai o tatou fofoga lea fai mai o le puna o le ola. Amen. A lea foi fai mai le amataga a o punāvai o faamanuiaga. Taua tele le tatou galuega. Amen. Taua tele le tatou faasoa i le upu a le Alii. Ina ia, a lea fai mai a tatou maua le agaga, e taua la o i tatou o le laau o le ola. Taua i tatou o le tagata poto, ina ua ua maua le agaga mo ia ma lona Malo. O le vaega mulimuli o le i le faamalosi, o le Faataoto le 10 fuaiupu e 21. O le laugutu o le amiotonu e fafagaina ai le toatele. A o e valea e oti i latou ina ua leai se mafaufau. Fai le tatou galuega. Amen. Leaga o lea ua aumai le tatou tofi ma le tatou valaauina. Fafaga ai tagata e toatele. O ai le tagata e le talia ma le faalogologo? A, o ai tagata la te le talia? A lea fai mai, a o e valea, e oti i latou ina ua leai se mafaufau e talia ai le upu a le Atua. Viia le Alii. Amen. Tatou mai loa lea le vaega mulimuli o le tatou malu taeao faaleagaga i lenei taeao. I le mea lea fai mai ia e ai le lapataiga. Aisea? A foi lea fai mai a le tonu loa le tatou galuega, manaia le tatou galuega. Amen. Ae a fai loa ma le faapiopio ma le amioleaga ma le le tonu, lea la i ai le lapataiga o le tatou galuega. Fai mai e faatusatusa i se, fai mai le talitonuga lea e aumai i e auala i le lapataiga. O lo o aumai ai le au faa-Peretania foi lea, careless words cost lives. E faaletonu loa le tatou upu e avatu, ona afaina lea ola. Fai mai lea e faatusa i le i se tala na na tupu i le taimi o le taua lona lua o le lalolagi. Ae a lea aumai le tala, o le tala a le taitai a le autau a Iapani. E le i iloa le, e le Peresetene le osofaiga lea a Iapani e o e osofai ia Hawaii i le Pearl Harbor. Ona fai mai le faamatalaga, mataulia o le taimi o le taua lona lua, e le i oso mai Amerika i le taua muamua ma le taua lona lua, na nofonofo lava ia Amerika ia e leai sana aia mai fua i taua ia. Leaga la e seki lava Amerika ia. Ae o le taua lea lona lua ua faa ua matuā saoasaoa ma matautia faiga Iapani. Ma oo ai loa le latou maelega latou te fia oo i o i Hawaii. A, e fia nofo, fia nonofo i Hawaii ma ia maua e latou Hawaii. Na o ai loa laia lea e osofai i Hawaii. A o le tala la a le Peresetene Iapani ina ua manumalo mai ia Iapani i le latou attack ma le latou osofaiga o Pearl Harbor lea na matua faaumatia ai ia mataulia sa fai Hawaii ma nofoaga e a e faatoa mai ai ia maataua a Amerika e matua faaleagaina uma. Lea la e mimita mai ma le latou tala i le latou Peresetene le taitaiau lea. A, o lana tala na mafua ai ona alu le osofaiga. Ia la e faamoemoe ia le taitaiau, e leai se isi vaega aua e toe mafaia le ia Iapani o le mea e omai ai e manumalo. O lana tala na momoli mai e o e attack pe osofaia ia Pearl Harbor. Lea la e o atu ai loa laia i le Peresetene ua foi atu ua manumalo, leai se isi na faaleagaina uma na e le i na faasaoina uma vaalele ia a Iapani. O atu loa e fai mai loa le tala fiafia atu loa o le latou Peresetene. A o le tala la a le Peresetene na fai i le taitai, ua outou faateia le leona sa moe. Pau lava lea o le tala, ua outou faateia le leona sa moe. Le talanoa mai, ua e faia se faaiuga sese lava. Ua e faia se faaiuga, ia, la tatou ta sauni la, ia, i le faa, i le mala papala lea la aumai nei Amerika, leaga ua outou laga, a, faateia le leona la sa moe lelei lava le leona. Ia a la na omai ai loa Amerika, a, mataulia faatoa faaaoga ai loa i le mea tau o mea tau faaniukilia. A, ua le iloa e vaega lea o lea ua fai, fau ia mea faaniukilia Amerika. Atomic bomb lea na sau. A o le aumaiga foi o le osofaiga, na matua paleni lelei le leai ma nisi, leai ma ua se autau a Iapani le iloa le sau o le vaa. Le poto ma le atamai na momoli mai ai faafoefoe mai faatonutonu a. Sau a fiu radar e sue e le i maua e radar a Iapani le sau o le vaa lea sau ai i luga o le sami. Amen. Faatoa keke'i ia. O lea, careless words cost lives. O le faaletonu o le tala a le taitai, taitai aua a Iapani, lea na mafua ai na oo ia le pomu lea ua tele anoanoai ola na maumau ai, ona ua sese le faaiuga a le taitai au, o lea, o le faatei o le leona la e moe. O le lapataiga foi la lea aumai ia tatou i upu tatou te talanoa ma faasoa atu ai. Fai mai Faataoto 11 fuaiupu 13. O le fealualuai ma feaveaveai na te faaali upu lilo. O i tatou le fealuai, oso atu i lea fale, oso atu i lea fale, ta'u i ai. O upu fai mai o upu lilo e le o upu pepelo, o upu le mautinoa, faatupu tala, oso atu i i, oso atu i i. I taimi ia a, a o taimi la nei, ia ua faaaoga le telefoni. Pe le gai loa le maita'i foi le, e ke iloa le fafine foi le, e ke iloa le ugali. Oi auē. Lea la e fai, o le uiga lea o le lapataiga. Careless words cost lives. E afaina ai o tatou uso, e afaina ai o tatou uo, ina ua faataga e oe le fili e faaaogaina oe ma faaaogaina o tatou gutu, faaaogaina o tatou laulaufaiva e kiliva ma faasoa ai le upu sese ma le lē mautinoa. Na iu ifo lea ua faaletonu ai o tatou tagata. O le lapataiga lea aumai, e le faatonu e le polokalame. Amen. A o le lapataiga lea aumai, e tusa ma le tala a le tupu, o le poto Solomona lea e aumai lana lapataiga. Ua na iloa lelei lava le mea lea e tupu. Ia a faafefea 700 ana ava, 300 ia foi, vaega foi lea fesoasoani, le 1000 ai ana ava. Tofu lava la ava nei e 1000, ma tupua eseese. Mafuaaga lea na fai mai atu ai le Atua ia Solomona, aua ne i e alu i tupu, faiava i atunuu ia i fafo. Ona e a, silafia lelei lava e le Atua, e leai se fafine e sau e aunoa ma sona tupua. Amen. A o le tulaga la lea lea ua aumai ai le lapataiga. Afai o fai tatou ma faiva o lea tulaga, o le vili i lea, vili i lea, faaleaga, faa ma, lea la ua lapatai mai. Amen. Ea, e maumau ai le isi ola. Te iloa po o se failauga lea na tatou faaleagaina o ia, le iloa po o se faifeau, le iloa po o se loia, le iloa po o se misionare. Amen. A lea ua faatupu e tatou le mea le tonu, leaga o lea e fai mai ai le Faataoto. A o le ua loto faamaoni, na te tanutanumia le upu. A o le tagata o lea e tumu oe i le alofa ma le faamaoni. Amen. Po le a se tala e oo atu e te iloa e te le, e te iloa e afaina ai lou uso. Tago a oe e tanutanu. Amen. Ufiufi. Aleluia. Fai mai lea o le Faataoto le 29 fuaiupu e 4. E faatumauina le nuu e le tupu i le faamasinoga. A o le tagata ua tali meaalofa na te lepeti ai le nuu. E faatumauina o le upu a le tupu e faatumauina ai le nuu. Pele na, o le mea lea na maua i le agatali o Solomona. Tama o Ieropoamo. Fautua atu ia le nuu. Rehoboamo, se faamama lau sasa. Fai si mamafa tele o le sasa a lou tama o Solomona. E faamama. Manua le tatou te galulue faatasi. O le taimi lea, o lea 12 ituaiga, o lea le taitaiga le atalii lea o Solomona. Ia oso lo matama sese, o le tupulaga Rehoboamo, Ieropoamo, Rehoboamo, Rehoboamo, ua Ieropoamo le isi alii le auauna a Tavita, lea fai foi ma auauna a Solomona. Ia atu lo matama sese, fautua loa, avatu loa le upu sese, ke iloa, a toe o mai le nuu, na e fai loa lea i ai. E feoloolo ia foi ia Solomona na faaaoga le sasa, a o au, faaaoga la le akarava. Ola ola e se upu. Ua lafo nei i le nuu. Ke iloa la, cost the nation. I le a, na vaeluaina ai loa ma le Malo. Aisea, sese lana upu. Talofa la ia Rehoboam. Ae faafetai lava i le Atua, fai mai ai le tala a le Atua ia Solomona. Leaga o le tala o le mea na tupu i o ia Solomona, ua o le faamaoni le Atua i le osiga feagaiga ma lona Atua, na ala ai ona tele nei ava, ae omai ava, tofu lava ma le Atua lea ua aumai i totonu o le faigamalo o Solomona. Fai mai lea o le Atua ia Solomona, Solomona, ona o Ierusalema o le aai ua ou filifilia, ma lau auauna o Tavita lou tama, o le a tuuina atu ai le ituaiga e tasi, e faaopoopo ma le ituaiga o Iuta lea e te i ai, e te vaaia. Ae le faataunuuina la i lau nofoaiga, ae faataunuuina i le nofoaiga a lou atalii. Amen. Lea la ua fautua atu nei tamaiti, tupulaga, ia, na mafua ai ona malepe ai loa ma le, ma le nuu o Isaraele. Nofo ai loa lea na o le lua i o Iuta ma Peniamina ia Rehoboam. A o Ieroboam, ua alu i ai vaega e 30. Ia la e oo mai le taimi le talitonu, o le lost le 30. Ae i ai foi nisi, auā o le taimi lenei, la ua le o toe taua o Iutaia, ae ua taua o Ierusalema atoa, ua toe taaofai ituaiga uma e 12. Careless words cost lives. Lea la ua cost ai nei le vaeluaina o le Malo, ona ua le sao lana tala sa momoli. Ua fautua atu lava tamaiti o lana tupulaga ma ioe atu ai lava. Amen. Ae ana faautauta leaga o ia e faatumauina ai le nuu. A lea fai mai, e faatumauina le nuu e le tupu i lona faamasinoga. Aleluia. O lana upu faatumauina ai le nuu. O lana upu foi e vaevaeseina ai le nuu. A, a o le tagata ua tali meaalofa na te lepeti ai le nuu. Amen. Talofa e. Lea la e fai mai i, a o le tali meaalofa na te lepeti ai le nuu. Alofa e. Mea lea lea e tupu nei tatou i Samoa. Alofagia. Amen. Ia, ae pau lava foi o le agaga loto o tatou tagata. Amen. E le talanoa atu se loto. Ae ona o le tulaga i ai, leaga o lea e mafatia ai aiga e le faapea foi. A. Aleluia. Amen. Kau le faia ni mea i aiga a ua fai nei ma le gā i o e faa talia o ae faapefea aiga. Amen. A lea la e fai mai le te ola la e fai mai le upu a le Atua. Lona uiga la e tatau lava ona tupu leaga o lea e fai mai a a o le tagata ua tali meaalofa na te a na te lepe na te lepetia ai le nuu. Amen. Fai mai lea o le Efeso e 4 fuaiupu 29, ia e faaiu ai le tatou faasoa o le tatou malu taeao faaleagaga i lenei taeao. Efeso e 4 fuaiupu 29, aua ne i alu atu se upu leaga ai outou gutu. Na o le upu lelei e atiae ai mea aoga, e tupu ai le lelei i e faalogologo i ai. Aleluia. Faaeteete i upu tatou te talanoa atu ai. Amen. O fofoga mo tatou laulaufaiva fai mai ia i sa ia foi Solomona. O le pugani, o le punavai o faamanuiaga silisili e maua ai le poto ia e faalogologo, a e faasaoina ai le tagata faalogologo. Amen. Avea o le upu o se upu faamalosiau. Avea o le moli aulo i totonu o le ato togitogi ua faamamanuina. Avea o se mama aulo lelei. Avea o se asoa aulo lelei. Avea o se upu faatusa i le meli suamalie ua sisina ifo, e faamalieina ai loto, toe malōlō ai o tatou ivi. Amen. A lea la e talanoa mai Paulo iā Efeso e tapuni ai foi, faauma ai le tatou polokalame. Aua ne i alu atu se upu leaga i o tatou gutu. Na o le upu e lelei e atinae ai mea aoga e tupu ai le lelei i e faalogologo. E le tupu ai ni masei, e le tupu ai ni feeseeseaiga, a, e le tupu ai ni maseiga, ae tupu ai lea, ae tupu ai mea lelei. Amen. Ia, viia le Atua i lenei a taeao, tusa ai foi ma le tatou malu taeao faaleagaga Samoa. Amen. Viia le Atua i mea uma. E ia foi le tatou faasoa. Manaia foi le tatou autilotilo, tatou lafoafo, a, i le a foi a, i le talatala mai a le tama o Solomona. Leaga o le tusi lea e aoga tele iā Solomona toe aoga iā tatou. Mataulia foi le tama lea na o Solomona ma ave i le maloloi seia, sei, sei aoaoina mai ai le tama. A lea foi ua toe aumai lana upu, amen, ina ia ina ia fafagu, faamalosi, toe timata ai i tatou auā lava le tatou ola faatalitali, ia ma le tatou ola a o tatou i ai lenei olaga le tumau. Amen. Tapena ai oe, saunia ai i tatou. E faamanatu mai foi, toe timata ai le tatou upega i tatou o folafola ma faailo faiaoga lana upu. Amen. A o se amataga fou, amen, se tagata faalogologo, ia mo ia ma lona Malo. Toe momoli atu ai le agaga faafetai i uso ma tuafafine, auauna foi a le Atua, ia o lo o tatou mafuta i luga o le tatou polokalame i galugalu pe ua le ea, ia alofagia e le Atua lana faamalologa ma ana faamanuiaga. Ia, faafetai atu foi i le tatou CEO, tatou uso auauna, le uso ia Pastor Mike, Rita ma le faletua ia Sarah, ia, lana faamalologa ma ana faamanuiaga le mavae, ia aemaise le nofo a alo ma le aufaigaluega, ia, tatou foi, susuga i faafeagaiga, faletua, ia, o tatou uso foi ma tuafafine, ia o tatou nutimea faatasi i luga o le tatou polokalame o le galugalu, o ia o le Global Kingdom TV Channel. Malo le galulue, faafetai foi o tatou taimi, ia o ia o le Atua le manaia, avea tatou ma aulo lelei, avea i tatou ma asoa aulo lelei. Amen. Sootaiga o i tatou ma le Atua auā agaga, mai vai foi lea mai o le maua le agaga, amen, na te maua o ia o le tagata poto. Viia le Alii, amen. Toe faafetai atu ai i le tatou mafutaga i lenei taeao. Samoa, le a se upu ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia, alofagia e matua atu ina a le au, a o le manaoga, ia faasaoina i tatou, aua ne i o tatou fano, a ia tatou maua le ola e faavavau. Tatou faaiu tatalo, matou faafetai tele lava, Agaga Paia i lau upu, faasoa mo i matou lenei taeao. O se upu e toe fafagu, o se upu e toe faamanatu, o se upu e toe afua ai so matou taeao fou, a faapena foi na timata ai lo matou upega, a lauga mo oe ma lou Malo Keriso. A laau tamā faamanuia i si o matou atunuu, agalelei fuafuaga fai i lenei taeao. Pea lau upu le Alii e se vai malū, ia ona o loto ma agaga nuti momoia ona o le malaga a le maliu ma le oti, oe lava na e fetalai, amuia i latou o e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. Me lau upu lenei taeao, e Atua o se faamafanafanaga, faamafanafanaga i o latou loto mafatia i lenei taeao. Ia foi lava ia te oe le viiga, faamagalo le auaunaga, faamagalo mai foi lou atalii ona o Iesu. Amene, amene. Ia, viia le Atua, tatou te talitonu foi o le malu taeao faaleagaga faaiu lenei vaiaso, ia ae momoli atu ai le agaga faafetai i lou mafuta mai lenei vaiaso, amata ai lenei vaiaso sa i Aukilani, ia lea ua faaiu ifo nei laumua, ia i Wellington, ia i le mea foi o lou nofonofo ai, ia e viia le Atua i mea uma. Toe faafetai atu i lau susuga Mike, ia ma le faletua ia Sarah i lana faamalologa ma ana faamanuiaga, ia aemaise le nofo alo. Ia mai ia te au nei, Ulale nā foi toa ulale mai Fagamalo Savaii, ia a o lo nofo nei i le laumua, ia ou te faatofa soifua atu, manuia lenei aso, viia le Alii. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.